Dzień dobry. Jest mi bardzo miło powitać wszystkich na kolejnym seminarium interdyscyplinarnym Politechniki Wrocławskiej. Dzisiejszym wykładowcą będzie pani profesor Małgorzata Kosowska z Uniwersytetu Jagiellońskiego i mówić będzie o odpornych na wiedzę. Temat pewnie jest bliski wszystkim wykładowcom uniwersyteckim, no bo często rzeczywiście widzimy, że być może nasi studenci trochę odporni na tę wiedzę są, ale tu chodzi chyba jednak o coś znacznie bardziej ważnego. Pani profesor Kosowska jest kierownikiem Zakładu Psychologii Społecznej i Center for Social Cognitive Studies w Instytucie Psychologii Uniwersytetu Jagiellońskiego i jest znanym na świecie naukowcem zajmującym się psychologią społeczną. Przyznam, że chciałem zapoznać się nieco lepiej z tym właśnie, czym się zajmuje pani profesor Kosowska i spróbowałem poczytać przynajmniej tytuły prac, jakie publikuje. Bardzo mi się podobał tytuł Need for Cognitive Closure and the Endorsement of Conspiracy Beliefs. No więc właśnie, będzie prawdopodobnie o Poznaniu, nie o mieście Poznania, a Poznaniu w sensie znajomości, wiedzy i o teoriach konspiracji. Pani profesor jest również rozpoznana oczywiście na gruncie polskim. Uzyskała wiele nagród, uzyskała wiele wyróżnień. Warto dodać, że jest członkiem, korespondentem Polskiej Akademii Nauk i jest członkiem zespołu do spraw COVID-19 przy prezesie Polskiej Akademii Nauk. Ten zespół w zeszłym roku opublikował bardzo interesujący dokument dotyczący tego właśnie wirusa. A więc chcemy się dowiedzieć o tym, dlaczego niektórzy są odporni na wiedzę i o tym, czy to ma ważne znaczenie społeczne. No cóż, może powiem, że jeśli ktoś jest odporny na wiedzę z mojego zakresu, na przykład nie wierzy w teorię Debaya-Hickla elektrolitów mocnych, to być może nie jest to aż takie bardzo istotne społecznie. Natomiast jeżeli ktoś nie wierzy w wirusa COVID-19, to już zaczyna to być bardziej niebezpieczne, ale nie będę uprzedzał oczywiście tego, co pani profesor Kosowska ma nam do powiedzenia. Pani, proszę. Dzień dobry, bardzo dziękuję za to wspaniałe wprowadzenie. Rzeczywiście postanowiłam dzisiaj podzielić się z Państwem wiedzą na temat, no właśnie, odporności na wiedzę. Pozwólcie Państwo, że podzielę się także ekranem i prezentacją. Odporność na wiedzę to jest takie zjawisko, które w literaturze anglojęzycznej od pewnego czasu opisuje taką sytuację, kiedy człowiek nie uwzględnia wiedzy naukowej w swoich przekonaniach, poglądach, no i w końcu decyzjach, które podejmuje, a które dotyczą czy też indywidualnych spraw społecznych, no i oczywiście politycznych. Będę mówiła o mechanizmach, które leżą u podłoża tego zjawiska. Będzie trochę o zaufaniu. O polityce będzie w kontekście przekonań i afiliacji politycznych. Nie będę politykować, oczywiście. To, co Państwu powiem, jest wynikiem mojej pracy w ramach projektu, który chyba już 4. rok jest prowadzony przez Joint Research Center Komisji Europejskiej. Projekt nazywa się Enlightenment to Zero i ma za zadanie dostarczyć decydentom politycznym najświeższej i najbardziej aktualnej i też najlepiej zweryfikowanej wiedzy na temat podstaw podejmowania decyzji przez ludzi w kontekstach różnych społecznych i politycznych. Pierwsza część tego projektu dotyczyła po prostu podstaw decyzji politycznych i zachowań politycznych. Druga część była skupiona na, jak się okazało, jednym z najważniejszych mechanizmów leżących u podłoża owych decyzji i owego zachowania w konsekwencji, czyli wartościach i tożsamości. Trzecia część tego projektu, który w tej chwili dobiega końca, jest wynikiem sytuacji pandemicznej i dotyczy solidarności, czyli tego, w jaki sposób możemy ludzi przekonywać do większej solidarności, czy międzygrupowej, wewnątrzgrupowej, międzygrupowej i społecznej. Wszystko to dotyczy wiedzy. Wyniki badań, które pokażę, są wypracowane w ramach prac, które prowadzę z panią doktor
Gabrielą Czarnek i Pauliną Szwed, które są moimi koleżankami naukowczyniami z Instytutu Psychologii Uniwersytetu Jagiellońskiego, a pracujemy w ramach grantu szwedzkiego przez Riksbanken i Ubildungsfond finansowanego. Ten grant jest bardzo interdyscyplinarnym, zrzesza bardzo interdyscyplinarne gremium uczonych i jest afiliowany na Uniwersytecie w Sztokholmie. Pomyślałam, że ten problem odporności na wiedzę, który jest niezwykle złożony, tu właściwie każdy reprezentant każdej dziedziny z obszaru czy humanistyki, czy nauk społecznych i prawdopodobnie nie tylko, miałby swoją ważną działkę do analizy i ważny wkład do rozumienia tego zjawiska. Ja oczywiście skupię się na zjawiskach psychologicznych. Nie znaczy to, że nie rozumiem szerszego kontekstu, który w tej dyskusji musi być także uwzględniany, ale wydaje się, że z perspektywy psychologicznej to jest taki interesujące zjawisko, jako że żyjemy właściwie w czasach, gdzie dostęp do wiedzy naukowej, tej najbardziej aktualnej i tej najlepiej przygotowanej, najlepiej zweryfikowanej także, jest właściwie nieograniczony. Z drugiej strony jesteśmy też doskonale, jak te wykresy tutaj prezentowane pokazują, przygotowani do tego, żeby intelektualnie absorbować tę wiedzę. A z drugiej strony od pewnego czasu przynajmniej dość wyraźnie pokazuje się, że pomimo tego wszystkiego ludzie preferują, niektórzy ludzie właściwie na całym świecie formułują i hołdują wiedzę, która jest kompletnie nienaukowa. Co więcej, korzystając z jakichś zabobonów, podejmują decyzje często życiowe o własnym zdrowiu i swoich najbliższych. Tak się dzieje na całym świecie, tak się dzieje także w Polsce. Co więcej, wyglądało w pewnym momencie na to, że okres pandemiczny postawił wiedzę naukową na piedestale i waga, znaczenie odkrycia naukowego i rzetelnej wiedzy dawała szansę na poradzenie sobie z pandemią, ale okazuje się, że w trakcie pandemii przyrost także wiedzy nienaukowej był ogromny. No, ciągle zmagamy się z przekonaniami antynaukowymi, teraz głównie dotyczącymi szczepień. I znowu te dane pochodzą właściwie z całego świata, a my tutaj nie jesteśmy żadnym wyjątkiem. Co więcej, warte podkreślenia jest także to, że od pewnego czasu w naszej przestrzeni społeczno-politycznej poglądy antynaukowe są głoszone z pewną dezynwolturą. Właściwie nie ma nic złego chwalenie się tym, że się nie wie albo że się wie wręcz źle. To jest oczywiście nasze własne podwórko, ale jak przyjrzymy się przestrzeni dyskusji politycznej gdziekolwiek ze Stanami Zjednoczonymi na czele, oczywiście tych przykładów mamy na pęczki. Oczywiście, tak jak profesor Marek Samoś na początku powiedział, że gdyby to była sprawa indywidualna, to byśmy się pewnie, i gdyby dotyczyło to studentów, którzy nie chcą się uczyć, to pewnie nie byłoby to żadnym problemem, nie poświęcalibyśmy tylu pieniędzy i wysiłków badawczych, żeby zgłębić to zjawisko. I oczywiście koszt społeczny, koszt indywidualny odporności na wiedzę jest, bo ludzie podejmują po prostu nieoptymalne decyzje, dlatego że na podstawie błędnej informacji nie potrafią i nie są w stanie oszacować ryzyka dotyczącego różnych zjawisk. W związku z tym się nie szczepią, nie podejmują innych ważnych decyzji zdrowotnych, w związku z tym ponoszą koszt indywidualny, ale koszt społeczny jest takich decyzji także spory. Na przykład decyzja o niezaszczepieniu swoich najbliższych skutkuje tym, że te osoby skazuje się na kłopoty zdrowotne, być może bardzo krytyczne. Są to także sprawy, które mają znaczenie globalne. Żadnego ważnego globalnie problemu, czy to związanego z redukcją czy eliminacją biedy, czy zmianami klimatycznymi, czy problemami zdrowotnymi nie jesteśmy w stanie rozwiązać, korzystając z wiedzy, która nie jest naukowa, nie jest rzetelna, nie jest sprawdzona.
jest nieprawdziwa. Ma to oczywiście także znaczenie dla polityki, bo demokracja zakłada, że wyborca jest osobą poinformowaną, czyli ma wszelkie dostępne, zweryfikowane, ważne informacje, które pozwalają dokonać wyborów. Jak decyzje są podejmowane na podstawie wiedzy błędnej, nieprawdziwej, to także te wybory polityczne, które potem decydują o tym, jak zorganizowane jest nasze życie społeczne, są błędne. W trakcie tego wykładu będę chciała odpowiedzieć na pytania dotyczące tego, dlaczego ludzie w swoich decyzjach ignorują fakty i dowody, co to za proces, co to za mechanizm, który leży u podłoża takiego zachowania. Ważnym aspektem jest zastanowienie się, dlaczego nie zmieniają swoich opinii pod wpływem faktów i dowodów. Jest sporo takich danych, które pokazują, że pomimo dostarczenia właściwej wiedzy, skorygowania błędnych opinii, ludzie, przynajmniej niektórzy i w pewnych sytuacjach, nadal te fakty odrzucają. Tym problemem chyba nie zdążę się zająć, ale go sygnalizuję, bo to jest osobny wątek, który jest ważny, bo pokazuje, jak ta mechanika psychologiczna jest odpowiedzialna za różne złożone zjawiska, które wszystkich nas interesują. I to, na czym chyba najbardziej się skupię, to jest na mechanizmach motywacyjnych, stąd użyłam w ostatnim pytaniu tego słowa chcą, bo mechanizmy motywacyjne oznaczają, że w swoim poznaniu kierujemy się własnymi potrzebami, własnymi celami, takim chceniem i dążeniem. W związku z tym właściwie taki konsens naukowy wśród badaczy nauk społecznych jest taki, że ludzie nie tyle ignorują wiedzę w sposób nieuświadomiony, ale raczej aktywnie działają na rzecz odrzucenia pewnych poglądów, które za naukowe są uznawane. Zacznę od pierwszego stanowiska, które warto w tej dyskusji mieć na uwadze. To jest dość stare stanowisko reprezentowane głównie przez badaczy z obszaru nauk politologicznych, którzy tym problemem zajmowali się, wiedzy i niewiedzy w kontekście politycznym, zajmowali się od dłuższego czasu. To stanowisko mówi, że ludzie zachowują się w taki sposób, odrzucają wiedzę naukową i formułują swoje opinie czy przekonania, a potem decyzje na podstawie błędnej wiedzy, bo po prostu nie wiedzą, są niepoinformowani. Nie wiedzą, skąd czerpać dobrą, rzetelną wiedzę, kto powinien wskazywać na źródła, są w tym całym zamieszaniu informacyjnym zagubieni. Ten aspekt pewnego chaosu informacyjnego, intencyjnego mylenia i całe środowisko związane z mediami, to są aspekty, które tutaj są istotne, ale w tym wykładzie je pominę. I rzeczywiście, jeżeli popatrzymy na różne sondaże, które na całym świecie próbują określić poziom wiedzy naukowej, no to z jednej strony możemy powiedzieć, że ten poziom wiedzy naukowej właściwie wszędzie jest niewielki, ale z drugiej strony, jeżeli popatrzymy na te procenty różnych odpowiedzi, to powiemy, że w niektórych obszarach ludzie wiedzą więcej, w niektórych ludzie wiedzą mniej. Jak się to wszystko uśredni, to i tak ogólnie można powiedzieć, że poziom wiedzy naukowej nie jest zatrważający. Co więcej, jeżeli popatrzymy na to, jak poziom wiedzy naukowej się zmienia w czasie, to także zobaczymy, że pomimo dostępu do masy różnych informacji, ten poziom wiedzy jest właściwie na tym samym poziomie. Tutaj mamy dane z Eurobarometru, z sondażu europejskiego na przestrzeni kilkunastu lat, ale no, podobne analizy z kolejnych fal tego pomiaru pokazują, że ten przyrost wiedzy wokół nas właściwie nie wpływa na to, czy jesteśmy bardziej zorientowani w osiągnięciach nauki, czy też mniej. Po prostu ten poziom jest stały. W związku z tym to brak poinformowania nie jest wystarczająco dobrym czynnikiem, który pozwala nam wyjaśnić, dlaczego nagle ten odsetek osób, które odrzucają ustalenia naukowe, rośnie. W przestrzeni publicznej pojawiają się w związku z tym
pewne zalecenia dotyczące tego, co zrobić. No jeżeli jest tak, że ludzie są niepoinformowani, no to być może wystarczy edukować dobrze, wystarczy nie dostarczać faktów, ale być może narzędzi poznawczych do tego, aby i takiego oprzyrządowania intelektualnego, który pozwala z informacjami sobie radzić. I tutaj mamy bardzo znakomitych badaczy, jak chociażby Steven Pinker, który stoi na takim stanowisku. Czyli wprawdzie nie wierzymy, że brak informacji wystarczająco dobrze wyjaśnia zjawisko odrzucania wiedzy, ale ewidentnie element dobrej edukacji byłby ważny. I wiele instytucji, na przykład Komisji Europejskiej, wprowadziło pewne działania w tym zakresie i na przykład jako, że wiadomo, że szacowanie ryzyka i rozumienie statystyk jest czymś, co znacząco zwiększa rozumienie wyników badań naukowych, które są publikowane wszędzie i nasze otoczenie medialne jest pełne słupków, wykresów, procentów, czartów i różnych innych tego typu historii. Więc rozumienie, co oznacza wynik i jak został do tego, jaki proces został do tego wyniku prowadził, jest ważne i szkolenia dla osób podejmujących decyzje właśnie szczególnie ukierunkowane na te elementy rozumienia statystyk, szacowania ryzyka są dość powszechne. Dla psychologa bardziej przekonywujące są argumenty, które mówią, że być może to nie tyle chodzi o brak informacji, ale o to, że ludzie formułują swoje opinie i przekonania na podstawie błędnych informacji, czyli są poinformowani, ale są źle poinformowani, dlatego że ulegają różnego rodzaju złudzeniom. Tutaj na tym obrazku mamy złudzenia optyczne, z którymi każdy z nas jest dobrze zapoznany, ale takie same złudzenia w sferze przetwarzania informacji, szczególnie tych społecznych, są powszechne i dobrze opisane. No i teraz znowu, jak przyjrzymy się wynikom różnych sondaży, no to zobaczymy, że rzeczywiście to przeszacowywanie bądź niedoszacowywanie pewnej wiedzy na temat zjawisk, które są ważne społecznie, bo wiedza o tych zjawiskach jak bezrobocie, jak emigracja, jak szczepienia, jest istotna z perspektywy podejmowania indywidualnych decyzji, czy to popierających określone polityki, czy decyzji wyborczych w końcu. Widać bardzo wyraźnie, to jest taki sondaż, który w 37 krajach był prowadzony i właściwie w każdym kraju na świecie ten rodzaj przesunięcia jakiejś niepoprawności w szacowaniu tego, co jest nazywane takim key social realities, czyli takim elementem ważnym z perspektywy konstruowania wiedzy społecznej występuje. Oczywiście to ma swoje drugie dno, ponieważ te przeszacowywania bądź niedoszacowywania są ściśle powiązane z postawami wobec różnych problemów. Na przykład wiadomo, że przeszacowywanie liczby imigrantów, które w danym kraju zamieszkują, jest ściśle, a szczególnie powiązanie tego z przeszacowywaniem liczby imigrantów muzułmanów jest ściśle powiązane z uprzedzeniami wobec tej grupy w poszczególnych krajach. Więc ta niewłaściwość, niepoprawność oszacowań ma znaczenie dla kształtowania postaw wobec różnych spraw społecznych. No, wydawałoby się, że szczególnie w sytuacji pandemii nasza uwaga i taka chęć zdobycia akuratnej wiedzy na temat tego, jak sprawy zdrowotne i te, które związane są z podejmowaniem decyzji zdrowotnych, wpływają na nasze decyzje, że akurat w tym obszarze powinniśmy być szczególnie wrażliwi. No, taki sondaż przez tę samą firmę prowadzony, najnowszy, pokazuje, że także kwestie zdrowotne są nam dalekie i mamy tendencję do przeszacowywania bądź niedoszacowywania różnych chorób, które są zagrożeniem dla naszego
dla naszego życia. Czyli nie jest tak, jak wielu badaczom się wydawało, że w pewnych sytuacjach, które mają znaczenie dla naszego zdrowia, akurat jeżeli chodzi o pandemię, nasza uwaga i nasze możliwości konsumowania wiedzy społecznej sprzyjają dobrej wiedzy. Tak nie jest. Ludzie źle poinformowani są odporni na wiedzę i to jest kłopot, dlatego że po pierwsze czują się poinformowani. Jeżeli czują się poinformowani, to znaczy, że nie mają skłonności, nie mają motywacji do tego, aby tę swoją wiedzę weryfikować. Co więcej, są także pewni swoich poglądów i ta pewność jest kolejnym czynnikiem psychologicznym, który sprawia, że nie poszukują, nie mają chęci informacji, nie mają chęci weryfikowania swoich poglądów, mają skłonność do zamykania się na wszystko, co w jakimkolwiek sposób podważa ich wiedzę. Do tego jeszcze się za chwilę odniosę. Pokazano także, że ludzie źle poinformowani to tacy, którzy mają wrażenie znakomitego rozumienia sytuacji i to jest takie zjawisko, które szczególnie widać wtedy, kiedy mówimy o bardzo złożonych, kompleksowych sprawach. To wrażenie rozumienia spraw bardzo złożonych, a sprawy naukowe są bardzo złożone i mało kto ma kompetencje wystarczające do tego, aby szczegółowo rozumieć ich istotę. Ta iluzja jest powiązana właśnie z zajmowaniem pewnych radykalnych postaw wobec tych różnych problemów, co znowu sprawia całą masę problemów, no chociażby jednym z nich jest niechęć do poszerzania swojej wiedzy i słuchania kontrargumentów, uczestniczenia w prawdziwej debacie na ten temat. Jest jeszcze jedno zjawisko psychologiczne opisane w tym kontekście dość dobrze w latach 90., efekt Dunninga-Krugera. Ci panowie zauważyli, że wszyscy ogólnie mamy tendencję do przeceniania swoich kompetencji, ale co więcej, im gorzej oceniamy, im gorzej obiektywnie w danym obszarze funkcjonujemy i mamy niższe obiektywnie kompetencje, zdolności, tym bardziej przeceniamy ich znaczenie, tym lepiej oceniamy się w tych obszarach. Co więcej, ten efekt został jakiś czas temu bardzo dobrze opisany właśnie w kontekście dyskusji politycznych, gdzie okazało się, że rzeczywiście osoby, które obiektywnie najmniej wiedzą na temat spraw politycznych, nie mają pojęcia o tym, jak funkcjonuje państwo, jak funkcjonują instytucje, mają największe przekonanie o swojej wiedzy, co daje im poczucie omnipotencji i możliwości wypowiadania się właściwie na każdy temat. No jest sporo badań, które pokazują się, że te właśnie osoby przeceniające swoje zdolności rozumienia otaczającej rzeczywistości angażują się w polityczne dyskusje, poszukują informacji z preferowanych źródeł, wzmacniając te swoje stanowiska, preferują radykalne opinie, to one nadają ton różnym dyskusjom społecznym czy politycznym. Najważniejszy w tym wszystkim jest jednak mechanizm psychologiczny, który za tym stoi i temu chciałabym chwilę poświęcić. Postaram się zrobić to maksymalnie szybko, ale sygnalizując, że sprawa nie jest prosta i ten cały mechanizm, który leży u podłoża formułowania przekonań, które są dalekie od wiedzy naukowej, jest skomplikowany i właściwie to jest kilkadziesiąt lat prac i teoretycznych, i empirycznych, które no dzisiaj pozwalają nam właściwie z dużą dozą pewności powiedzieć, że nasze poznanie ma charakter motywowany, tak w ogóle, niezależnie czego ono dotyczy, a w kontekście społecznym ta motywacja nabiera szczególnego znaczenia i nie poznajemy obiektywnie, jesteśmy raczej skłonni selekcjonować informacje, interpretować je w świetle swoich własnych poglądów czy przemyśleń. I to ma pewne konsekwencje dla całego procesu i ten proces poznawczy jest dość dobrze opisany.
Na przykład okazuje się, że aktywnie poszukujemy informacji, które są spójne z naszymi przekonaniami. Im te przekonania są lepiej ukonstytuowane, lepiej sformułowane, bardziej złożone, tym to poszukiwanie spójności jest silniejsze. Selektywnie unikamy informacji niespójnych czy też zagrażających. Mamy cały szereg technik, takich, które pozwalają nam uznać, że pewne informacje nie są ważne albo nie są istotne. Dyskredytujemy czy same informacje, czy źródła, z których pochodzą. Jesteśmy gotowi do tego, aby formułować kontrargumenty i poświęcamy temu wiele wysiłku, co skutkuje właściwie umacnianiem naszych pozycji, a nie zmianą tychże. No i w końcu ten mechanizm skłania nas do poszukiwania wzmocnienia takiego społecznego naszych przekonań, czyli poszukujemy tych, z którymi możemy podzielać te przekonania, co daje nam poczucie ich ważności czy wartościowości. Przez długi czas uważano, że ten proces jest procesem takim łatwym. Czyli po prostu tak robimy, dlatego że jako skąpcy poznawczy nie jesteśmy wystarczająco gotowi, aby inwestować wysiłek w ciągłe przetwarzanie informacji, poszukiwanie. Dziś dzięki wykorzystywaniu technik, no, głównie psychofizjologicznych czy neuropoznawczych, wiemy, że to nie ma nic bardziej błędnego w takim myśleniu, że ten proces jest procesem wysiłkowym i że jesteśmy gotowi bardzo wiele, i dlatego nazywa się go gorliwym, dlatego że jesteśmy w stanie bardzo wiele wysiłku, czasu i energii zainwestować właśnie w owo unikanie, w owo przetwarzanie, w owo dyskredytowanie, formułowanie argumentów. Czyli to jest coś, co było pewnym momentem zaskoczeniem dla psychologów, bo okazało się, że pewien proces, który uznawaliśmy za wynik no, pewnej nonszalancji czy bezwysiłkowości, taki nie jest. A to oznacza, że ludzie potrzebują i że ludzie dążą do tego, aby w taki sposób funkcjonować. Rzeczywiście są dwie ramy teoretyczne od pewnego czasu rozwijane, które pozwalają ten mechanizm motywacyjny poznania uchwycić. One mają swoje specyfiki i różnice, do których nie będę się dzisiaj odnosić. To są te dwie ramy pokazane na tym slajdzie. Ostatnio podjęto próbę, aby te dwa teoretyczne, ale też empiryczne ramy spróbować ze sobą pogodzić i wiele wspólnych tutaj elementów znaleziono. One różnią się właściwie tym, o jaki rodzaj motywacji chodzi i na co ta motywacja może mieć wpływ, na jaki etap tego procesu przetwarzania informacji. Ten framework poznania takiego naiwnego, powiedzmy, czyli to jest ten wykres u góry, mówi o tym, że tą podstawową motywacją, która ukierunkowuje nasze poznawanie, jest dążenie do pewności. Czyli będziemy tej pewności poszukiwać, w pewności, jeżeli chodzi o wiedzę, o informacje i będziemy dokonywać różnych poznawczych działań, aby tę pewność pozyskać. Drugi framework jest bardziej skupiony na różnych aspektach tej motywacji związanej z pewnością, z dążeniem do pewności, związanej z szacowaniem ryzyka czy wieloznacznością. Te teoretyczne ramy, one służą także są dość dobrze sformalizowane i służą nie tylko do proponowania eksperymentów, ale także do symulacji, do przygotowania symulacji. Żeby ten proces jednak uruchomić, trzeba zrozumieć, jakie są jego źródła. Ten wykres drzewa, który został zaproponowany no, jako pewnego rodzaju heurystyka przez Matthew Hornsey'a, badacza, który głównie zajmuje się klimatem, przekonaniami dotyczącymi klimatu i zmian klimatycznych. Ten wykres wydaje się dość dobrze pokazuje,
że różne nasze przekonania na temat nauki, różne przekonania na temat tego, jak świat społeczny wygląda. Te przekonania na temat świata społecznego ja tutaj uwzględniam, dlatego że one są ważnym elementem tego, w jaki sposób w ogóle konstruujemy swoją wiedzę o świecie. My uważamy, że przekonania na temat nauki są jednym z elementów tego, jak nasza wiedza jest konstruowana. Badacze różnych obszarów wiedzy naukowej i poglądów na ten temat skupiają się na jakichś konkretnych naukowych rozwiązaniach. Ja to postrzegam trochę szerzej. W każdym razie to wyraźnie można uznać, że różne przekonania na temat tego, jaki jest stan wiedzy i jakiego rodzaju poglądy dotyczące nauki uważamy za ważne, właściwe i ważne z perspektywy podejmowania własnych decyzji. To jest to, co widać, to jest manifestacja pewnych potrzeb i pewnych poglądów, które mają moc właśnie uruchamiająco motywowane poznanie. I te korzenie to jest coś, czego nie widać i co przez długi czas badacze różnych właśnie zjawisk związanych z nauką kompletnie ignorowali, a dzisiaj wiadomo, że nie jesteśmy w stanie rozwiązać żadnych ważnych problemów społecznych, jak zmiany klimatu, bieda i tak dalej, jeżeli nie uwzględnimy tego całego ukrytego społecznego, psychologicznego komponentu. I teraz tu zwraca się na kilka rzeczy uwagę, na to, że światopogląd związany z teoriami spiskowymi ma ogromne znaczenie, albo interes też może mieć znaczenie. Własny interes, jeżeli jestem palaczem, no to wszelkie informacje, które mówią, że to jest coś szkodliwego, co zagraża mojemu życiu, w sposób naturalny, automatyczny, nie będą przyjmowane z chęcią ze względu właśnie na owo zagrożenie. W kontekstach społecznych, w kontekstach grup interesów mamy dokładnie ten sam mechanizm. To są ideologie. To są indywidualne potrzeby, szczególnie te związane z niepewnością, z lękiem, z różnego rodzaju fobiami, ale to jest także tożsamość indywidualna, czyli takie poczucie tego, kim ja jestem indywidualnie, co jest dla mnie ważne, i tożsamość społeczna. Ja dzisiaj skupię się na tych dwóch zaznaczonych na czerwono, czyli na roli ideologii i tożsamości społecznej. I znowu, wprawdzie teoretycznie, tak trochę tradycyjnie, ideologia i tożsamość społeczna były rozdzielane. Ideologię traktowano jako pewien rodzaj dyskursu, który jest budowany w oparciu o wartości, potrzeby i zawiera w sobie pewne przekonania i postawy. Dziś wiemy, że te ideologie trudno od pewnych tożsamości, czyli identyfikacji czy opcjami politycznymi, czy z przekonaniami politycznymi oddzielić. Dlatego te dwa elementy dość naturalnie się ze sobą wiążą. Bardzo krótko, czym jest tożsamość społeczna? Tożsamość społeczna to jest rodzaj wiedzy na temat siebie, która wynika ze spostrzeganej przynależności do grupy społecznej. Wystarczy pewien akt autokategoryzacji, czyli takiego uznania, że przynależę do określonej grupy, aby cała mechanika związana z tym, co to za grupa, jakie ma wartości, jak działa, jakie ma cele, stała się elementem mojego indywidualnego, własnego postrzegania i działania. Tradycja badania tożsamości społecznej w psychologii sięga lat 70. Mnóstwo wiedzy na ten temat mamy. Wiadomo, że tożsamość społeczna, silnie zaktywizowana, uruchamia wiele różnych działań związanych ze wspieraniem grupy własnej. Troszczymy się o swoją grupę, myślimy, czujemy, działamy tak jak ta grupa. Uważamy, że interes grupy jest ważniejszy niż interes innych grup, niż interes własny. Współpracujemy albo staramy się współpracować z grupą własną. Często te zachowania progrupowe mają swój negatywny aspekt w negatywnym postrzeganiu i działaniu wobec grup, które są nam obce.
Tu na dwie ważne potrzeby zwraca się uwagę: na potrzebę przynależności, czyli dlaczego ta tożsamość społeczna ma takie znaczenie dla nas indywidualnie. No właśnie dlatego, że mamy potrzebę przynależności. Przynależność do grup jest dla nas ważna, w związku z tym ta tożsamość społeczna jest czymś, co z wielkim pietyzmem konstruujemy. Brak tej przynależności, odrzucenie, wypadnięcie poza wspólnotę, na której nam zależy, jest czymś, co odczuwamy jako ból, porównywalny z bólem fizycznym. Drugą potrzebą jest potrzeba znaczenia, która oznacza, że to nie chodzi tylko o to, aby mieć poczucie przynależności do jakiejś grupy, ale mieć poczucie bycia ważnym, bycia szanowanym. Pokazuje się ostatnio szczególnie, że w kontekście różnego rodzaju radykalizmów ten rodzaj potrzeby posiadania znaczenia jest niezwykle istotny i jest takim driverem napędzającym właśnie owe radykalizmy. Tak jak powiedziałam, jeżeli chodzi o przekonania ideologiczne i ideologię, to mamy z jednej strony pewien obszar wartości, postaw, przekonań, ale z drugiej strony mamy te przekonania polityczne, które są pielęgnowane, które są podzielane w grupach. W związku z tym to poczucie przynależności do grup politycznych, identyfikacji z grupami politycznymi jest tutaj również ważnym elementem. I teraz to myślenie w kategoriach, które uruchamia, właśnie te potrzeby, które uruchamiają motywowane poznanie, one oczywiście są naturalne i każdemu z nas w różnych sytuacjach zdarza się myśleć właśnie w taki sposób, ale ten proces nabiera szczególnego znaczenia wtedy, kiedy dzieje się coś takiego, co zagraża nam indywidualnie albo grupowo i zagraża naszej tożsamości. I dlatego często aktywizują się ten rodzaj myślenia, szczególnie wtedy, kiedy jakieś ustalenia naukowe, które dotykają kwestii moralnych, etycznych, po prostu wzbudzają pewne obiekcje, dyskusje, a w związku z tym kierują nasze myślenie w stronę tych, którzy podzielają nasze przekonania. To podzielanie daje nam pewność, że to, co myślimy, jest istotne i ważne. Ten rodzaj myślenia pojawia się zawsze wtedy, kiedy mamy silną polaryzację wśród elit politycznych, dlatego że nasze przekonania są konstruowane w kontekście społecznym, więc to, co dzieje się wokół nas, ma znaczenie. No i zawsze wtedy, kiedy pewne problemy, naukowe problemy stają się przedmiotem dyskusji politycznych, mówimy o upolitycznieniu różnych spraw. Właściwie można powiedzieć, że w świecie zdominowanym przez dyskurs polityczny i w świecie takim podzielonym, każda sprawa, która w tej przestrzeni publicznej jest dyskutowana, ma znamiona dyskusji politycznej. Dwie teorie, przynajmniej w tej chwili, chyba najlepiej opisują te zjawiska. Jedna z nich nawiązuje do pewnej wrażliwości na zagrożenie, a druga do chęci obrony własnych przekonań i tych podzielanych w grupie. Te dwie teorie są dość niezależnie rozwijane, przy użyciu różnych też paradygmatów badawczych, ale nam wydaje się, że one są po prostu komplementarne. Ta pierwsza z nich mówi, że cały mechanizm motywowanego poznania jest dlatego taki trudny do zmiany, ponieważ reagujemy jako organizm, właściwie nasz organizm reaguje na wszelką niespójność, wszelką inność, jeżeli chodzi o to, co wiemy i rozumiemy. I mamy na to szereg dowodów, które nie tylko dotyczą refleksji ludzi, których pytamy o odczucia w tych sytuacjach konfrontacji na przykład z poglądami innymi niż nasze, ale mamy także sporo danych, które pokazują, że rzeczywiście mamy do czynienia z mechanizmem właściwie biologicznym, konfrontowani z czym się nie zgadzamy, reagujemy na poziomie psychofizjologicznym i na poziomie
i na poziomie mózgowym. Co więcej, oczywiście różnimy się w wrażliwości na owe sygnały zagrażające. No jest cała spora dyskusja, czy osoby po obu stronach sceny politycznej są równie wrażliwe na te sygnały. Póki co ta dyskusja trwa. Wydaje mi się, że większość danych pokazuje jednak, że większa wrażliwość na zagrożenia, w związku z tym silniejszy mechanizm motywacyjny związany z zagrożeniem i ochroną przed zagrożeniem jest charakterystyczny dla osób o poglądach czy to konserwatywnych, czy prawicowych. Ta druga rama teoretyczna mówi dodatkowo jeszcze tyle, że w sytuacji zagrożenia nie tylko wiedza nasza własna i ta podzielona w grupie ma znaczenie, ale także ma znaczenie presja społeczna, która wynika z przynależności do grupy. Po prostu będąc członkiem grupy ma się też pewne obowiązki i ważne w różnych sytuacjach jest to, aby być dobrym członkiem takiej grupy, czyli podzielać przekonania, które w tej grupie panują. Z tym wszystkim wiąże się jeszcze bardzo skomplikowana kwestia moralności. Bardzo łatwo uruchamia się taki mechanizm poczucia wspólnoty, ale takiej w sensie nie grupy, ale już pewnego klanu, czy takiej wspólnoty, która pewnymi regułami innymi niż normalne, regulacyjne relacje między ludźmi się rządzi. Ta moralność ma tutaj znaczenie, bo ona wzmacnia poczucie wyższości, ona daje podstawy do tego, aby wiedzieć na pewno, a w związku z tym nie dopuszczać innych argumentów. I to wszystko sprawia, że ignorowanie faktów, także tych związanych z wiedzą naukową, ma wartość adaptacyjną dla jednostki. I adaptacyjną wartość nie tylko w sensie redukowania zagrożenia, ale także w sensie wzmacniania więzi grupowych, które są tutaj istotne. To tak wprowadzenie trochę teoretyczne. Teraz kilka badań, które dowodzą, że identyfikacja polityczna bądź przekonania polityczne mają związek i z wiedzą naukową, i z postawami wobec nauki. Pierwszą rzecz, którą chcę pokazać, to nasze badania, które dotyczą poprawności wiedzy, nie naukowej, tylko wiedzy w ogóle. I wyniki tych badań są pewnym przyczynkiem do dyskusji, na ile ideologia wpływa na poprawność bądź niepoprawność naszego widzenia świata. To jest wynik 3 eksperymentów. Jeden z nich był prowadzony przed pandemią, potem był czas pandemiczny, 2 kolejne były w czasie pandemii prowadzone. Sprawdzaliśmy, czy ten czas pandemiczny, który dodatkowe zagrożenie dla każdego z nas miało wpływ na ten związek ideologii i poprawności wiedzy. Takiego związku nie było, natomiast bardzo wyraźnie pokazałyśmy, że przekonania i afiliacje związane z ideologią prawicową są powiązane z silniejszą niepoprawnością, jeżeli chodzi o szacowanie pewnych faktów. Te fakty nie dotyczyły nauki, o które pytałyśmy, one dotyczyły raczej kwestii społecznych i były bieżącymi problemami, które w momencie trwania eksperymentu się toczyły. To jest o tyle istotne, że zależało nam na tym, aby po pierwsze pokazać, że ta poprawność bądź niepoprawność nie jest powiązana z charakterem tego aspektu społecznego, dlatego że może być tak, że to, co nam zagraża, jest różne, że osobom o poglądach lewicowych zagrażają inna wiedza, a osobom o poglądach prawicowych inna. Ponieważ ta dyskusja trwa, jest bardzo gorąca, dostarczyłyśmy takich danych, które pokazują, że niezależnie czy problem dotyczył i był ważny dla osób o poglądach prawicowych czy lewicowych, bo to przetestowaliśmy, ta pewna asymetria w ocenach występuje.
Druga rzecz jest taka, że chciałyśmy pokazać, że ważne jest, aby sprawdzać i testować poziom wiedzy i poziom oszacowań powiązanych z aspektami, które są istotne dla funkcjonowania społecznego, ale nie upolitycznione już. Dlatego w większości badań, które prowadzi się, głównie pyta się badanych o kwestie albo klimatyczne, albo związane ostatnio właśnie z ochroną zdrowia, takie, które są przedmiotem debaty politycznej. My chcieliśmy tego uniknąć. Jeżeli popatrzymy na inne dane, ostatnio ukazał się taki numer specjalny, w których właściwie najważniejsi badacze, którzy zajmują się problematyką wiedzy, postaw wobec wiedzy, także naukowej. W tym numerze dokonano szeregu zestawień, metaanaliz, w związku z tym te wyniki to nie są wyniki jakiegoś pojedynczego eksperymentu, ale dość uogólnionych analiz na dużych próbach badawczych. Tu mamy na przykład wynik, który pokazuje, że związek z ideologią, tą prawicową, im bardziej w prawo, tym bardziej przekonania są prawicowe, badane na różne sposoby, i to przez autoidentyfikację, i poprzez poparcie dla określonych opcji politycznych, przez kwestionariusze różnego rodzaju badające te przekonania, jest ten związek pozytywny z sceptycyzmem wobec wiedzy. Jeżeli sięgniemy do największego zbioru danych na temat przekonań, czyli tych, które dotyczą klimatu, no to zobaczymy, że afiliacja polityczna i przekonania polityczne są znakomitymi predyktorami tychże. Tutaj znowu sięgnęłam do metaanalizy. Na tym wykresie mamy siły efektów pokazane. Ale ostatnie analizy, które moja koleżanka Gabriela Czarnek zrobiła na danych z Eurobarometru, z europejskiego sondażu na przestrzeni lat kilku, w niektórych momentach pytań na temat klimatu w Eurobarometrze nie było, ale w niektórych były, ten związek między ideologią prawicową a negatywnymi przekonaniami wobec zmiany klimatu jest. I wraz z biegiem czasu on staje się silniejszy. Pytanie, czyli można podsumować tak, że ideologia ma znaczenie i to, jak ludzie identyfikują swoje przekonania polityczne i jakie te przekonania są, ma wpływ na stosunek do wiedzy, ale ma także wpływ na to, w jaki sposób informacje o świecie są przetwarzane. Duża dyskusja dotyczy ciągle tego, czy są takie czynniki, które rolę ideologii mogą zmienić. No i oczywiście w sposób naturalny wykształcenie brano tutaj pod uwagę. Wykształcenie czasami brano także pod uwagę taki kompleks, który nazywa się politycznym wyrafinowaniem, czyli sophistication, i to są zarówno właściwości intelektualne, zaangażowanie w działanie, jakieś style przetwarzania informacji. To jest taki dość złożony kontekst. I to, co pokazywano przez wiele lat, głównie na danych amerykańskich, to to, że wykształcenie wtedy, kiedy dochodzi do oceny spraw związanych z nauką, ale głównie w kontekście tych spraw, które są dość mocno upolitycznione, czyli są przedmiotem politycznego sporu, to wyraźnie wykształcenie nie pomaga. Im bardziej osoby wykształcone, być bardziej wyrafinowane w tym bardziej takim złożonym sensie, tym silniej optują za swoim stanowiskiem bądź ugrupowania, które reprezentują. Tych danych swojego czasu było ogromnie wiele i mówiono właściwie, że wniosek z tego wszystkiego jest taki, że wykształcenie w ogóle nie pomaga, a wręcz przeciwnie, utrudnia nam racjonalny dyskurs na temat nauki.
Dlaczego tak się dzieje? No tutaj jest kilka propozycji. Powiem od razu, że te propozycje nigdy nie zostały w pełni przetestowane, więc to są na razie propozycje mechanizmów wyjaśniających nieco teoretyczne. Mówi się o tym, że osoby wykształcone po prostu lepiej sortują informacje na temat rzeczywistości, łatwiej wyłapują te, które są spójne z ich przekonaniami, stąd wzmacniają swoje stanowiska, że lepiej mają lepsze właściwości, lepiej mobilizują swoje zasoby poznawcze właśnie po to, aby tych informacji spójnych wyszukiwać. Ale mówi się także o tym, że, i to jest ta błędna kalibracja, ta propozycja takiego mechanizmu, że wiedza sprawia i to wykształcenie sprawia, że ludzie łatwiej formują przekonania, a potem już nie są zainteresowani zmianą tychże przekonań. W związku z tym ten cały mechanizm motywowanego poznania po prostu jest silniejszy i się wcześniej niejako zaczyna. No i stare pomysły, że to świadomość i wrażliwość na wskazówki partyjne za ten efekt polaryzacji są odpowiedzialne. My w naszych badaniach skupiłyśmy się głównie na tym, czego w tych badaniach nie ma, tych publikowanych. Czyli po pierwsze zastanawiałyśmy się, czy ten efekt polaryzacji związany z edukacją jest związany tylko i wyłącznie z pewnymi problemami, czy też kontekst i konflikt polityczny, czy kontrowersja polityczna wokół tych kwestii ma znaczenie dla całego procesu. Zauważyłyśmy też, że dane właściwie pochodzą tylko publikowane ze Stanów. One są wiarygodne, to są dane na dużych bardzo próbach, często reprezentatywnych, ale tylko z tamtego kontekstu. Wydawało nam się, że w innych kontekstach, chociażby naszym polskim, ale w ogóle europejskim, czy innym, te sprawy klimatu nie są aż tak upolitycznione. W związku z tym ten kontekst społeczny chciałyśmy wziąć pod uwagę. Wydawało się także, że rozwój ekonomiczny ma znaczenie i uwzględnianie tych krajów, w których priorytet dla wartości materialnych jest spory, albo w tych krajach, w których wartości niematerialne mają znaczenie, też powinno mieć wpływ na kształt tych zależności. No i jakiś czas temu opisano, że w krajach uprzemysłowionych są grupy interesów, które będą optować za tym, aby zachować status quo właśnie ze względu na interesy, które są z tym związane. Taka hipoteza też nie była nigdy testowana. W naszych badaniach to, co zrobiłyśmy w związku z tym, to przede wszystkim wzięłyśmy pod uwagę współczynnik rozwoju społecznego, czyli ten Human Development Index, który jest dość złożoną miarą, ujmującą zarówno rozwój ekonomiczny, ale także rozwój związany z wiedzą, z edukacją, jak i sprawy związane ze zdrowiem, głównie z długowiecznością. Wzięłyśmy pod uwagę różne istniejące dane, czy pochodzące ze Światowego Surveyu Wartości, czy z Europejskiego Społecznego Sondażu, i także dane, które były przez badaczy postaw wobec klimatu zbierane od dłuższego czasu. To wszystko były dane istniejące, dostępne. Wtedy, kiedy robiłyśmy te analizy, to najpóźniejsze były z 2016 roku dostępne. Ale potem, już po opublikowaniu tego tekstu, przeprowadziłyśmy kolejne replikacje i właściwie te wszystkie wyniki, które uzyskałyśmy, udało się powtórzyć. To jest z 2018 roku europejski sondaż społeczny i między 2008 a 2019 dane pochodzące z Eurobarometru. W tych badaniach w sumie 66 krajów, ponad 100 000 ludzi, odpowiedzi od ponad 100 000 ludzi były analizowane. I to, co udało nam się pokazać, to to, że po pierwsze nigdzie nie udało nam się pokazać tego efektu polaryzacji tak typowego dla Stanów Zjednoczonych. Udało nam się pokazać różnicę między krajami o niskim wskaźniku tego rozwoju społecznego, a krajami o wysokim wskaźniku, pokazując, że ta pewna polaryzacja, czyli pewne zróżnicowanie między osobami o poglądach prawicowych i lewicowych wraz z edukacją występuje, ale tylko tam, gdzie ten wskaźnik
rozwoju jest wysoki. Jak widać w krajach o niskim wskaźniku rozwoju, edukacja ma znaczenie dla postaw i przekonań wobec zmian klimatycznych, a nie ideologia. Pokazałyśmy także, czego oczywiście nie będę omawiać, ale że jest pewne zróżnicowanie w obrębie kraju, bo takie analizy też poprowadziłyśmy, ale to, co jest interesujące także dla naszego kontekstu, to są różnice między krajami Europy Wschodniej i Zachodniej, a mianowicie takie, że z jakiegoś powodu im wyższa edukacja, tym wpływ przekonań prawicowych czy konserwatywnych na pozytywne postawy wokół zmian klimatu, wokół działań, które muszą być podjęte, a dotyczą zmian klimatu, ten wpływ edukacji był niwelowany. Podsumowując, przekaz tego wszystkiego jest taki, że ideologia ma znaczenie, ale ewidentnie inne znaczy edukacja ma znaczenie i wpływa na to, w jaki sposób osoby o różnych poglądach politycznych kształtują swoje widzenie świata i swój stosunek do konsensu naukowego, akurat tutaj jeżeli chodzi o klimat, ale sprawa jest znacznie bardziej skomplikowana i różne inne społeczne i kontekstowe czynniki muszą być brane pod uwagę, żeby zrozumieć w pełni, jaki mechanizm za tym wszystkim stoi. Mnie się wydaje, że dobiegamy końca, tak, Marku? Tak, to ja pozwolę sobie opuścić część dotyczącą zaufania i kończąc powiedzieć, że bo zaufanie jest kolejnym oprócz ideologii, oprócz edukacji, tego wykształcenia i wyrafinowania politycznego czynnikiem, który ma możliwość przełamywania wpływu ideologii na postawy, odrzucanie wiedzy naukowej, postawy różnego rodzaju, często błędne wobec spraw, wokół których jest pewien konsens naukowy. O zaufaniu być może powiem innym razem, już nie dzisiaj, ale wrócę do tej planszy, od której zaczęłam, konkludując, że to wszystko, co wiemy dzisiaj na temat tego, dlaczego ludzie odrzucają wiedzę naukową, dlaczego mają przekonania, formułują przekonania, które pozostają w jawnej sprzeczności z wiedzą naukową, taką dostępną, ogólnie dostępną i przez autorytety wspieraną. Tego wszystkiego nie zrozumiemy, jeżeli nie spojrzymy w głąb, w te korzenie, które mają charakter motywacyjny, które mają charakter ściśle psychologiczny, a nasze badania dotyczące tych postaw klimatycznych pokazują także, że to wszystko musi uwzględniać wskazówki kontekstualne, czyli nie możemy abstrahować od miejsca, w którym to wszystko się wydarza, kontekst społeczny, dyskurs społeczny, wskazówki polityczne mają tutaj pierwszorzędne znaczenie. Bardzo dziękuję. Bardzo dziękujemy. Proszę Państwa, w trakcie wykładu już zadano pewne pytania na czacie. Można w dalszym ciągu takie pytania zadawać. Ja może odczytam i poprosimy Panią Profesor, żeby się do tych pytań ustosunkowała. Pierwsze pytanie, jakie padło, jest takie. Jak Pani Profesor ocenia poziom debaty na tematy polityczne czy zdrowotne, na przykład szczepienia? I przede wszystkim, czy są powody do optymizmu? No to jest pytanie o moje własne poglądy, a nie te wynikające z ustaleń naukowych. No mój własny pogląd jest taki, że no, ta debata nie jest bardzo wysokich lotów. Wydaje się, że oddanie tutaj pola ekspertom i specjalistom byłoby lepsze od samego początku. Też popatrzmy, jak dynamicznie się sytuacja rozwijała, czyli teraz mamy świetne takie reklamujące właściwie, czy informujące programy przygotowywane przez naukowców, które dotyczą szczepień, ale zawsze wtedy, kiedy do tego wszystkiego wchodzi polityka,
no, w naszym podzielonym jednak społeczeństwie bardzo szkodzi. I taka sytuacja, kiedy to politycy debatują nad tym, co jest dobre dla ludzi, a nie oddają tego obiektywnym, niezależnym jednostkom badawczym, no, jest zawsze problemem. To jest między innymi to, o co w jednym ze swoich stanowisk nasz zespół do spraw COVID proponował, aby przygotowując się na przyszłą pandemię, bądź w ogóle przyszłe kryzysy różnego rodzaju, które z pewnością nas czekają, powinniśmy zadbać o to, aby przede wszystkim oddzielić politykę od polityki związanej ze zdrowiem czy z nauką. Czyli wspieranie niezależnych instytucji jest właściwie tutaj jedynym sposobem, aby sobie z tym poradzić. A co do optymizmu, ja myślę, że optymistycznie nie będzie i trzeba sobie teraz, wydaje mi się, dać chwilę oddechu po to, żeby być dobrze przygotowanym na to, co będzie się działo w jesieni. Także nie myślę optymistycznie. Smutne. Dobrze, następne pytanie odczytam. Dzień dobry. Pani mówiła o efekcie Dunninga-Krugera, ale czytałem, że dzisiaj są wątpliwości, co ten efekt opisuje i czy w ogóle istnieje. Jak pani rozumie? No, wątpliwości pojawiają się głównie dlatego, że mamy, i to też zawdzięczamy, tutaj wyraźnie chcę powiedzieć, pandemii, mamy taki moment, kiedy bardzo wyraźnie widać, że wyniki z pojedynczych eksperymentów niezintegrowane i niezweryfikowane na nowo właściwie nie są żadną wiedzą. Wedle mojej wiedzy, pomimo kontrowersji, pokazuje się jednak, że ten efekt istnieje. On jest w różnych populacjach identyfikowany. Nie jest tak silny rzeczywiście, jak postrzegano, jak te wstępne wyniki pokazują. Natomiast w tym obszarze politycznym to najnowsze publikacje dowodzą, że to jest coś, co trzeba mieć na uwadze. Prawdą jest, że w naszych polskich badaniach, które my w swoim zespole prowadziliśmy, to nie jest tak, że podejmowaliśmy jakieś bardzo wytężone próby, aby ten efekt uchwycić, raczej on był nam potrzebny, żeby skontrolować ewentualny wpływ przekonań na temat swoich kompetencji na efekty, które nas interesowały, ale rzeczywiście nie udało nam się go w naszym kontekście potwierdzić, co oczywiście nie jest żadnym argumentem za bądź przeciw. No, to jest taki, więc mnie się wydaje, wedle mojej wiedzy, że ten efekt jest identyfikowalny, szczególnie w kontekście politycznym on jest znaczący, a dotyczy właściwie tego, że osoby, które mają obiektywnie niskie kwalifikacje do brania udziału i do wypowiadania się i do uczestniczenia w pewnych, kształtowania opinii w pewnych obszarach, mają przekonanie, że właśnie mają wystarczająco dobre kwalifikacje, ze względu na to, że przeceniają swoje kompetencje w tym zakresie. Kolejne pytanie. Jak pani ocenia dostępność i możliwość oceny informacji przez zwykłego człowieka? No więc dawno już wiadomo, że zwykły człowiek nie jest w stanie, ale też nie jest wystarczająco dobrze motywowany do tego, żeby informacje wszelkie, jakie są mu dostępne, z równym zaangażowaniem i równą możliwością przetwarzać. To jest jasne. I teraz te możliwości są wystarczające, o ile po pierwsze wiemy, co jest dla nas ważne, a co nieważne, czyli potrafimy spriorytetyzować pewne obszary, czyli wiemy, że jesteśmy w trakcie pandemii, w związku z tym wszelkie informacje dotyczące pandemii, ochrony własnego zdrowia i swoich najbliższych są kluczowe. W związku z tym poszukiwanie wiarygodnych źródeł informacji na ten temat powinny mieć priorytet. Wtedy inne być może tracą znaczenie. Więc to jest pierwsza rzecz. Druga rzecz to jest informacja na temat tego, gdzie są źródła wiarygodnych informacji. Trzecia rzecz to są pewne kompetencje, które dotyczą właśnie krytycznego myślenia, dotyczą pewnego
pewnej takiej wrażliwości na to, że jeżeli coś zbyt łatwo wpada nam w ucho i zbyt łatwo się z tym zgadzamy, to być może nie jest to coś właściwego, czyli taka wrażliwość na to, że niespójność ma sens, niespójność jest ważna, a jeżeli mówimy o nauce, to niespójność i niepewność danej jest wpisana właściwie w ten cały naukowy dyskurs. Więc trudno mi powiedzieć, jak to oceniam. No, wyraźnie widać po różnych zachowaniach i statystykach, że część osób to potrafi, część osób tego nie potrafi i wykształcenie czy poziom intelektualny tego nie wyjaśnia. Czyli krótko mówiąc, są inne właśnie te związane z potrzebami, powody, dla których to się dzieje i żeby dotrzeć z wiedzą naukową do takich grup, to być może nie zwiększanie informacji, zasobu, woluminu informacji, ale adresowanie tych informacji tak, aby trafiały do potrzeb jest ważniejsze. Nie pokazałam tego, ale są takie bardzo udane próby, w jaki sposób komunikować sprawy związane z klimatem osobom, które odrzucają sprawy, odrzucają zagrożenie z tym związane. To może przy innej okazji kiedyś opowiem. Proszę, pytania nadchodzą. Kolejne pytanie. Czy mogłaby Pani Profesor rozwinąć temat przyczyn błędów poznawczych, skoro nie jest to proste skąpstwo poznawcze i oszczędność energii, zwłaszcza w kontekście ewolucyjnego rozwoju mózgu? Bardzo skomplikowane pytanie. Bardzo skomplikowane pytanie i teraz spróbuję na nie w taki oto sposób odpowiedzieć. Po pierwsze, sporo wiemy na temat tego, w jaki sposób rozwijają się nasze kompetencje poznawcze. I wyraźnie widać, że kompetencje poznawcze mają znaczenie do pewnego momentu, biorąc pod uwagę rozwój człowieka. I teraz te zdolności poznawcze, one są związane z pewnym naszym zasobem, z którego w starszym wieku strategicznie sobie radzimy. I teraz na ile strategicznie nauczymy się korzystać z tych naszych zdolności, no to jesteśmy po prostu lepiej wyposażeni do tego, aby tą całą złożoność świata lepiej rozumieć. Do tego wszystkiego dochodzi pewna wiedza, czyli taka metawiedza na temat tego, co jest ważne, co jest nieważne, jak w tym świecie informacyjnym się poruszać. Więc to jest jakby kolejna taka płaszczyzna, która jest traktowana jako pomoc w takim naszym bieżącym funkcjonowaniu poznawczym. I teraz myśląc bo Pan zadał pytanie, czy Pani o tą energię poznawczą, która przez długi czas była traktowana, no właśnie tak trochę po biologicznemu, jako pewien zasób, który należy chronić. I pokazywano, że no rzeczywiście ludzie robią różne rzeczy, chodzą na skróty, sięgają do heurystyk, dlatego że po pierwsze są skąpcami poznawczymi, a u podłoża tego skąpstwa leży właśnie taka chęć zachowania swoich zasobów, być może na trudniejsze albo ważniejsze sytuacje. No i wydaje mi się, że gdzieś w latach 90. bardzo wyraźnie pokazano, że to nie jest w ogóle prawda. Czyli, że oczywiście tak się dzieje w pewnych sytuacjach, czyli kiedy wyraźnie nasze zasoby są ograniczane, wtedy, no chcąc, nie chcąc, na przykład nie mamy czasu, jesteśmy zmęczeni, szybko musimy coś wykonać, to są te sytuacje, które promują taki sposób funkcjonowania, których chroni te zasoby, ale z drugiej strony są sytuacje, które tego w ogóle nie wymagają. I to jest tylko nasz nawyk, że pewne rzeczy robimy powierzchownie. Zwrócono w związku z tym uwagę, że to nie zawsze ta potrzeba ochrony naszej energii ma priorytetowe znaczenie, że czasami w różnych sytuacjach ta zasada na przykład bycia poprawnym jest ważniejsza, a ta zasada bycia poprawnym, czy ta motywacja do bycia poprawnym, czy trafnym w swoich decyzjach
okazuje się być po prostu bardziej kosztowna. Ale to nie jest też tak, że jesteśmy albo tacy. Po prostu kontekst sytuacyjny wymusza jedne bądź drugie działania. Wydaje się, i to z naszych prac bardzo wyraźnie wynika, że takie trenowanie motywacji do bycia trafnym i poprawnym, na przykład przez docenianie, przez nagradzanie takich zachowań, pomimo tego, że że wzmacnia zachowania, które nie są związane z ochroną energii i nie są tymi konserwującymi zachowaniami, ludzie je podejmują i robią to efektywnie. Więc to tak. Jak to do ewolucji się ma, no to musiałabym się chwilę zastanowić, ale jeżeli chodzi o tą warstwę psychologiczną, to tak bym to spróbowała wyjaśnić. Dobrze. Proszę Państwa, ja w tym momencie skorzystam z przywileju prowadzącego i zadam pytanie ode mnie, bo jest wiele spraw, które człowieka bulwersują. Mnie na przykład bulwersuje kwestia znaczenia autorytetów. Co mam na myśli? To, że autorytetami stają się osoby, które zupełnie autorytetami nie powinny być. Szczepienia są reklamowane przez piłkarzy, inne rzeczy są reklamowane przez skoczków narciarskich, czy jeszcze jakieś inne pseudoautorytety. Stąd się bierze takie zjawisko, stąd się bierze w ogóle taka potrzeba, że musimy w reklamie leku na cokolwiek widzieć osobę, której twarz znamy. Czy tego typu sprawy są badane? Tak, oczywiście i one są właściwie bezpośrednio powiązane z tym drzewem, które tam na samym końcu pokazałam, czyli no, nie jest tak, że kierujemy się informacją tylko i wyłącznie. Dla niektórych informacja ma walor, takie poszukiwanie wiarygodnej danej ma walor, a dla innych nie ma tego waloru. I koniec, kropka. Są inne powody, dla których ludzie poszukują informacji. I im lepiej odkryjemy te inne powody, właśnie te ukryte potrzeby i motywacje, i lepiej je zakomunikujemy, tym lepiej przekażemy to, na czym nam zależy. Mnie nie bulwersuje, że piłkarz akurat promuje szczepienia, wręcz przeciwnie. Wydaje mi się, że jeżeli ten piłkarz aktywizuje ten cały proces, o którym mówiłam, który w ostateczności zakończy się tym, że jedna, dwie bądź wiele teraz w dobie futbolowego zamieszania się zaszczepi, to dobrze. Znaczy nie oczekujmy, i to psychologia, to myślę, że przestała w to wierzyć jakieś w latach 80., że czysta podana informacja przez autorytet naukowy jest wystarczająca do tego, aby ludzi przekonać. W większości ludzi tego typu informacje nie przekonają z różnych powodów, nie dlatego, że są głupsi albo nie mają wystarczających kwalifikacji do tego, żeby to wszystko zrozumieć, po prostu ta wiarygodność i zaufanie jest gdzie indziej lokowane, a też jest gdzie indziej lokowane, dlatego że zmienił się kontekst informacyjny. Digitalizacja bardzo sprawiła, że ten cały kontekst jest bardzo egalitarny. Tak, informacja nie jest własnością wąskiej grupy elitarnych pracowników instytucji naukowych. Informacja należy do wszystkich. Każda informacja, nawet najgłupsza, ma status porównywalny z najbardziej wiarygodną daną. No i to sprawiło, że te różne wskazówki, takie właśnie emocjonalno-motywacyjne, nabierają szczególnego znaczenia. I ja powiem, że dla nas lepiej, żeby ten czy inny piłkarz coś reklamował, bo to sprawi, że przynajmniej część osób, dla których ten piłkarz jest akurat autorytetem, posłucha i pójdzie się zaszczepić na przykład. Ale chcę powiedzieć, że to jasne jest, że dobra komunikacja to taka, która te potrzeby rozpoznaje i która rozumie, że one są bardzo różnorodne. Ciebie, Marku, piłkarz do szczepień nie przekona, ale ty masz inne źródła i inny autorytet, któremu zaufasz. Więc ta różnorodność to jest też, wydaje mi się, dla nas taka dobra nauczka, że my musimy wiedzieć, że jest pełne zróżnicowanie w zakresie potrzeb i te komunikaty muszą być bardzo precyzyjnie krojone i celowane właśnie w te potrzeby różnych grup. To jest efektywność po prostu. Tak. Dobrze, proszę Państwa, ja w tym momencie
zamknę już dyskusję. Sądzę, że nasza prelegentka już jest zmęczona, Państwo może już też jesteście zmęczeni, ale sądzę też, że dzisiejszy wykład dał nam wszystkim dużo do myślenia i pewnie jeszcze długo będziemy rozważać te fragmenty wystąpienia, które nas zaskoczyły być może, albo które potwierdziły to, co podejrzewaliśmy. A więc podziękujmy jeszcze raz pani profesor Kosowskiej za bardzo ciekawy wykład i dziękuję Państwu za uwagę. Bardzo dziękuję.